Bienvenido a este momento de calma. Este es tu espacio para descansar, para soltar el día y entregarte suavemente al sueño. Siente cómo el peso del día se disuelve y cómo la calma empieza a rodearte lentamente. Tu cuerpo descansa profundamente. Tu mente se aquieta. Cada respiración es calma. Cada instante es paz. Duerme tranquilo. Duerme en paz.